Ngwataniro ya athenjeri kuma ntere ciatiganiane borite ASIASA baria bating'aniri ni MPUMI cia kithurano gia kiumia kithiru weta Koti kenda kuthiria kana kurikithia nkanja ciao ni aria nkuruki bacokeretie akari nkatho ni untu bwa gwika ukiri na thiri kagitene gaka mukiri mithika na aranirite na atongeria ba Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Intomeria mukiri na weru ne kundi kia tomeria batigania barabati umiretio chokia nkatho thokone mekindori bakina ndoimbo chio kumethia murungu. Iteni kuwa ni bwega kwira mathani ni bwega ni ontu bakagita gako mukarakara ryo tukirikana thina nchilagiriirio igita ria kwina ithurano mwaka wa 2007 ikwari thina lakini mwaka uyu utiagira thina itukwira mathani ni bwega mutongeria wetu urora yukire thirikari tugeta na mbere kumurombera nikenda akatha nthiguru ije atongereti mwathani kuringana na uria augire mwathani akethere mbere yawe araugire antu bonthe agaitanirira nabo ngugi kinya barabara janwe atirwa nabo akatha Kenya agitongairwa ni mwathani Mbuge Ruto ni murungu wangu no amuthuririte nikenda murungu amba kuthetera kanisa yawe no tuba kwitha kanisa ni thirite na thireti inyingi na ni untu batumiki murungu ona ibo wega nikenda Ruto athurwo nikenda kanisa itekethera iri gwatine Ruibarombete mutongeria wao kuritira Kenya ngwe na nkoro emwe na kureta mwanya muno kiuchumi na kinya kuonera nthuke mbethe ngwe rira yoka kwambiria mantu project yayo cia bottom up irikane kanisa ninya sana na atumeria na pia irikane ria turetete round tukiuragia mantu ya bura tumurumbaira kura turatumeria antu baba ingi muno ana baba inyi baba nini batwira batu aturete wita na achere batwira antu batikwenda wita college cia alimu no ntu bakwithira kote na ngui aile mantu ya sector ya alimu na mantu ya yangi itwirigirite mantu ya manene ya antu banthi nikenda baba wukirua kiria biashara bara nini bombe ni bo itia iguru nikenda nyabo bamba kuwiriria biashara ira barita iromba ria atumeria baiki mutongerio mwongo kaitene KUURUA Kenyatta utira na kunenkanira wathani ki rais muthure ni Akenya kaitene kana njira thiri kenda kwithira kwina urumwe ya Kenya. Our beloved President Uhuru Kenyatta either in a peaceful power transition no ntito kwenda nteguru wa Kenya either in a peace na kibaraba chindi twanyene mwanya kuma MCA witia mwanko rais by na thiri na baitikire defeat no ntuthiguru ya Kenya niko nibatire kuendelea nitukumaromba nya bareke kwaria mantu ya irumi na ukira na mitandaone na kuenda mantu amaingi toromba nya our honorable Raila Odinga a democratic man either in democracy that this time round accepted the defeat to get that Kenya can continue. Bakareta ndu wa Kenya baketha baina mantu ya kureta thina ndene Kenya nibete na sheria ira yagirite na sheria ira yagirite ibete kotini court bureka gita antu ba Kenya bakang'anirwa na nonturarare mubunge otigania istigechunge kabeabea atirare na mbati ya kuona kanya ko tongeria antu baki bindike ya ile iromba riao ki mutongerio kia makira kabeabea arare akio kia UDA urano we rais asaline ya Kenya kaitene kanda itare William Ruto arombe ndi kulusi kanya kawe nuntu akwitha arungambite na UDA kana arungambite na mheshimiwa Ruto itokuromba ndiromba ria tutukari antu batigania na antu bamiru ati mheshimiwa wetu kana rais wetu Ruto aomba ni muconsider akio mwagitekia CS batu tukari antu batigania towirirwa muno nkiripotera Wero TV kuma Tiania mbeta wa mukiri wa mithika.